Arjun Klui pen labangso alongle la Girls School alongle ladak keche kebe angtan pen kevang keche kebe aso atum ladak Girls School alongle nangkedopidet ajok ladak alongle vek ke ladak 22 bighas dolo, aphrang ke la-an ta dose, waipe ta non abang ke la-an avelo. Lasi longle kangbo dopik ilitum Karbi Anglong along, methang Karbi akhei alongle kangbo dopik abang keche kebe konat mana aso atum nangkedopidet, lapuson nangcheraipidet, lapuson dopik. Lason nang saksi ladak tame lapulo, Girls School alongle pusi pulo tame ladak kedo abang ke keche kebe angtan pen kevang keche kebe aso atum si ladak dothiplo. Lasi nelitum abang la pini chingrumsi laso alongle along abang, laso alongle kapajokji pu, lapen ke laso alongle ko-an adim aklong vangsi ahok ma chobai ma, lahai keche kebe aso atum dak dothip ahok ma chobai ma pu, ahok alamthe ilitum kapatiniji, ahok kachiniji pu aphansi nelitum ladak adim aklong nangpalelo. Lapen ahok ta ahoklo, ladak keche kebe aso atum si dolo, lapen ladak aso alongle along alanglitum dak kheti lahai te tikilo, je kove, thengthe, nok pen chenglok alanglitum lapuson te tikilo, lapen hem rit alanglitum ladak thirkluk thirkluk ladak si chikimlo. Lasi alanglitum ladak ke aron re pen kedo apotsi alanglitum aphan tame ladak pen prapjin pen plung nangpo, lapen ladak chot pu kalilo, la aron re pen kedo atum an aphan ke prapjin pen plung nangpo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lahai no longle ke penang adim angkang kethe tame la keche kebe aso atum si ladak tame dothiplo, lapen laso alongle cheraidet si ladak si kove, thengthe, nok alanglitum katiki jo, langtha nanglitum tame theklonglo ke dei. Lake aron re pen kedo atumlo. Ladak ke Girls School alongle abinong ke, Girls School alongle pu chinidet aphi sitame alanglitum ladak aron re pensi alanglitum labangso alongle cheraidetlo. La arjulongsi nelitum pen laso alongle kapajokji pu aphan nelitum vanglo. Dak ke along lagi lah lo ke ho. Girls school pu hala dak kecheng ke bam chok. Thang playground ave, thang ave dak. Thang thek ta dak lo, piso iso en, inusu ta dak si dolo, jat ta dolo, pada atum dak pensi. Kalang lo. Kalang, kalang kali. Yo. Girls school alongle pu adim abang e, bang e, thengthe kove hem. Lahai si ke bang aso cheraipidet.